Пӗлӳ кунӗн уяв программине усал вирус улшӑну кӗртет пулсан та, Аня Чижова ячӗпе хисепленекен фонд ырӑ йӑлана малалла тӑсса тӑваттӑмӗш хут «Чечек вырӑнне ачасем» акци ирттерет. Унӑн историйӗ Мускаври пӗр лицей преподавателӗнчен пуҫланнӑ. Вӑл вӗренекенсен ашшӗ-амӑшне пӗлӳ кунӗ учительсене хаклӑ чечек ҫыххисем парнеличчен укҫи-тенкине сусӑр ачасене пулӑшма ямашкӑн сӗннӗ. Шупашкарти 50-мӗш шкул ыркӑмӑллӑх акцине чи малтан хутшӑннисенчен пӗри. Кӗҫӗн классен вӗрентекенӗн Анастасия Львовӑн сӑмахӗпе ачасен ашшӗ-амӑшӗ ҫак ҫӗнӗлӗхе ӑнланса йышӑннӑ. Халӗ вӗсем учителе чечек парса тӑккаланиччен сусӑр ачасене пулӑшаҫҫӗ. Ҫак акцинче эпӗ хамӑн классемпе тӑваттӑмӗш ҫул пулать хутшӑнни. Пысӑк тав сӑмахӗ ачасен ашшӗ-амӑшӗсене калас килет. Пӗрле эпир Аня Чижова фончӗ урлӑ пысӑк ырӑ ӗҫ тӑвасса шанатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑрӑн тӗслӗх урлӑ, ырлӑх урокӗсем урлӑ ачасене йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пулӑшма вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Чирлӗ ачасене пысӑк шанӑҫ паракан ҫӗршыв шайӗнчи акци ҫулран-ҫул анлӑланса пырать. 2016-мӗш ҫулта унта Чӑваш Енрен ултӑ класс кӑна хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал ҫак кӑтарту ҫӗртен иртнӗ. Иртнӗ виҫӗ ҫулта пӗтӗмпе миллион ытла тенкӗ пухса 84 чирлӗ ачана пулӑшма пултарнӑ. Ку акци питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр. Эпир савӑнатпӑр ачасем ытти ачасемшӗн тӑрӑшнишӗн. Вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Мӗн тума кирлӗ ку акци, мӗн тесе ӑна йӗркеленӗ. Ҫак пире савӑнтарать. Воспитани тӗлӗшӗнче вӑл питӗ пысӑк ӗҫ пулса пырать. Акци тӗллевӗ, паллах, учительсене чечексӗр хӑварасси мар. Класс пӗрле пухӑнса вӗрентекене пӗр ҫыхӑ парнелесен пурте кӑмӑллӑ юлӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах сусӑр ачасене те пулӑшма май пур. Вӗсем шкула ҫӳреймесен те сывӑ ачасем пекех вӗренме ӑнтӑлаҫҫӗ. Часрах сывалса пурнӑҫ илемӗпе савӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чечек вырӑнне ачасем акципе ҫыхӑннӑ мӗнпур информаципе Аня Чижова ячӗллӗ фонд сайтӗнче паллашма пулать. Кӑҫал йӗркелӳҫӗсем 47 чирлӗ ачана пулӑшас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дарья Паскарек, Вадим Владимиров.